So, basahin tayo dito text tayo kabsat, Hebrews 13 from verse 7 to 16. Remember your leaders, those who spoke to you the word of God. Consider the outcome of their way of life and imitate their faith. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Do not be led away by diverse and strange teachings, for it is good for the heart to be strengthened by grace, not by foods which have not benefited those devoted to them. We have an altar from which those who serve the tent have no right to eat. For the bodies of those animals whose blood is brought into the holy places by the high priest as a sacrifice for sin are burned outside the camp. So Jesus also suffered outside the gate in order to sanctify the people through his own blood. Therefore, let us go to him outside the camp and bear the reproach he endured. For here we have no lasting city, but we seek the city that is to come. Through him, then, let us continually offer up a sacrifice of praise to God. That is the fruit of lips that acknowledge his name. Do not neglect to do good and to share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. Kararagti pa yung kabset. Once again, Apo, agyamang kami kadagiti nga sasaom nga iminabasa. Kita mamingsan manin. Dawatin mi, Apo, iti panang idalan mo. Dagiti bendisyon iti parabor. Nga insaad mo, Apo. Babain ka dagiti nga sasaom kita magunod mi. Akasananak mo, Apo. Madayo kayo, Ama, dahil iti dawat kin kararagmi, tinaganyan po ng Yeso Kristo. Amen. So, iti tema tayo, kita medyo poetic. Daytoy chapter 13 kita puro pangarig anya jay panagsasaon ni Apostol Pablo. Inikan nati spiritual meanings dagiti physical nga concerns dagiti believer jay nga panawin. Ngem daytoy nga inaramid na ket haan nga basta-basta lang nga nagapgaputi ka panunutan na no di ket nagapu akas maysa nga conclusion kadagiti adal nga in sursuro na kabsat. So iti title tayo ket napatpatig kaysa iti makan ken balay. Yeah. Napatpatig kaysa iti makan ken balay. Ni Maslow daytoy maysa nga influential nga philosopher ket iti assessment na babayan iti observation na may panggap iti na impisikalan nga masapol iti tattao ket maliban iti angin ken danum ket kunana nga makan ken balay pagtaingan protection ya food and shelter kunana dagitoy dagijay physiological needs iti tao. Di lang ta iti maysa nga nain tauan nga kapanunutan nga nag-adal babaen iti panag-obserba na kadagiti paspasamak ditoy lubong ngem adayu ken awan iti connection na ken ni Apo Dios iti pagturungan na dagitoy nga banag nga makitkita akas na inlubungan nga pagkasapulan iti tattao akas makita tayo iti kinapudnuda iti na inlubungan nga tungtungan kahit agbalbalin nga dagitoy nga banag isun ti agbalin nga kangrunaan
iti biag iti tattao. Isu ti agbalin nga pundasyon iti prinsipyo ken kapanunutan, iti plano iti biag, dagiti priorities ken dagiti daddumapay nga banbanag. Kasta iti pagturungan na taanya ngay garud ket awanda ijay ayan iti kapanunutan maipanggep iti Dios nga nakautangan tayo iti parabor or siguro nga nakautangan nakagunudan tayo iti parabor nga isu iti kangkang runaan nga mang susustinar iti biag tayo haan laeng iti biag nga nainlubungan no di ket biag nga agnanayon, biag nga nainlangitan. So daytoy teksto tayo kabsat ket daytoy ket application ni Apostol Pablo ijay atiddug nga diskurso na nga panangitan-ok ken panangiadal iti kinasiasinno ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ditoy Book of Hebrews. No agrugi tayo nga agbasa ijay Hebrews chapter 1, mabalin nga ibaga tayo nga apay nga ta nga ibagbaga ni Apostol Pablo dagitoy. Apay nga ta nga daytoy ti tema nga isursuro ni Apostol Pablo kadagiti Hebreo nga naiwaras iti adu nga luglugar nga gapu iti pamati ken ni Kristo. Apay nga dagitoy ti isursuro na. So numapan tayo ditoy maudi ket makita tayo maawatan tayo dagiti gumapu no apay. Yeah. Ijay chapter 1, chapter 2, chapter 3 makita tayo nga kastaunay nga itantanok iti sasao ni Apo nga ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket nangat-ngato nga mensahero kaysa kadagiti angheles. Ya, nangat-ngato nga minatalik ni Apo Dios. Nangat-ngato nga mensahero ni Apo kaysa ni Moses. Nangat-ngato nga saserdote kaysa ni Aaron. Kunana nga isuna iti saserdote, high priest, ibagatin nga padi anya. Hanga di padi di ko anya. Di ibagatin nga isuna ti kangatuan nga padi nga haan nga babaen iti panakapadi ni Aaron nga nagunuda na ijay lintig no diket gapu iti misteryoso nga panakapadi nga nagunuda na kini Melchizedek. Nga dito nga Melchizedek ket misteryoso nga tao nga awan iti naganak na ken ari. Ya. Isuna ket maysa nga royalty, maysa nga ari ken maysa nga padi. Ya, maysa nga priest. Ya nga mysterious iti calling na kabsat. Ya. Nga makita tayo ijay Book of Genesis. So, makita tayo nga iti amin nga diskurso ni no sino man tinang isurat ti Book of Hebrews anang pakpakamo no sino ti bagina no sino isuna. Yeah, so saklata kumbensado aklata nga ni Apostol Pablo daytoy. Ngem adu nagamintihan nga umanurod. Yeah. Ti imbaga na lang met ijay verse 1 ni chapter 1 ket God. So ti first nga mention, God. So nga ni Apo Dios na. So na ti author ditoy, ta iti amin met nga scripture ni Apo Dios iti author kabsat, yeah. So na iti divine author nang inspire kadagitoy. So siguro no basahin tayo manipod iti chapter 1, no karon to iti series makita tayo iti gloriousness ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Nga isu na iti mediator of this new covenant as prophet, priest, and king. So, iti panangilawag ni Apostol Pablo iti amin dagitoy nga isu na garud iti
author iti faith, isuna iti panakaimay-maysa iti amin nga punno nga namati, ta isuna iti author ken finisher iti faith. Ni Abraham, dagi Old Testament saints ken uray datayo nga namati kan ni Apo tatta. No, makita to iti panakitan-ok ni Apo, iti kastoy nga wagas, ket mabalin nga mabirukan tayo iti nainlangitan nga liwliwaken panakaawat kadag iti amin nga sirkumstansya nga dumteng iti panagbiag tayo. Maawatan tayo dito iti chapter 13 nga iti maysa nga dadagsen dagiti Kristiyanos nga Israelitas nga Hebrew, ket iti panaka-disown da ijay community ken religion nga kinabangunan da. Ijay relihiyon ken komunidad nga naianakan da ken naibilangan da. Isu iti maysa nga paka-depression da, pakaburiburan ti panunot ken riknada. Tatakit na disown da ijay. Hamit nga barbaro dayto bigamin in prophesy ni Apo nga Hesus Kristo dayto yan ijay Matthew. Nga kunana nga the believers ni Apo nga Hesus Kristo after ti ipapatay na, ket mas mayat nga pumanaw da ijay city iti Jerusalem. Gaputa adda iti umay nga panakadadael dayta nga city. And indeed na napasamak dayta kabsat. But kadagijay nga panpanawin bago pa ilang nga mapasamak diay, makita tayo nga nadagsen latta ijay kapanunutan ken puso dagiti Kristiyano iti panaka-disown da ijay relihiyon nga nakasanayan da ken di pribilehiyo da ijay relihiyon da ken uray ijay city jay pagtaengan nga naibilangan da. Iso nga do nagrugi tayo jay verse 7 ngem kadua na mo lang jay imun una nga ibagbaga na ijay previous verses. Ngem muna ibagbaga ni Apostle Paul ditoy jay panang honor da kadagiti leaders da. Dagito nga leaders da may not have mabalin nga dagito nga leaderess da nga agsusuro kadakwada ket awan iti linyada ijay pamilya ni Aaron. Mabalin nga handa nga nagapu iti priestly tribe ni Aaron. Mabalin nga Gentile pa di daduma. Kasla ni Timothy nga isuna ket haan nga pure nga Jew. Iso nga masapol nga kugiten ni Apostle Paul tano lang maiunig na ijay ijay pagad-adalan dagiti Hudyo. Tanuhan nga makugit isuna ket haan nga maitugot ijay unig iti sinagog. Mabalin nga dagitoy nga manursuro da ket haan nga culturally ijay dati nga kinahibru da ket haan awan iti kasjay nga honor or glory nga mabalin nga maikabil da iti bagida taano dagijay tattao nga agdingdingig kanyada ket agkaroon dati confidence nga o dagiti nga tattao ket talaga nga agpayso nga dinutukan ni Apo Dios nga isu dati mangisuro kada tayo. Ngem again going back ijay priesthood ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Jay apostleship or being a messenger ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket nangat-ngato kaysa dagiti angheles ken even Moses himself. Isu nga dagiti nga greater more glorious prophecy ket addaken ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket si asino man iti nakipaayan na kadagitoy nga
nga kinapudno, iti parabor na nga mga isuro, ket nasken nga dinggen dagiti anak ni Apo. Ikanda iti umno nga panagdingeg ken panag-adal. Ya. Iti rule na ako na ni Apostle Paul ditata, ni Apo tayo nga Hesus Kristo is the same yesterday, today, and forever. Ya. Favorite dagi jay charismatic dayto yung amang defend ijay teaching da may panggap iti miracle healing kaya dagi jay dadumapay nga mystics nga aramiden da una da nga ni Hesus Kristo ket miracle worker, so they can do miracles also. Dayjay ket awan ijay kapanunutan ijay nagsurat ditoy kabsat. Iti bagbagana ditoy ket jay idiniscuss na manipod ijay chapter 1. Ya ijay mediatorship niya po tayo nga Hesus Kristo being the prophet, priest, and king. So iti bagbagana ditoy ket maipanggep iti truthfulness. Maipanggep ijay integrity, ijay doktrina, iti pamati nga umannurot ken ni Kristo. Ya so ijay ayan iti honor, panang honor iti believers kadag ijay teachers da, kadag ijay teaching leaders da, kabsat, ket haan nga blind following. No, di ket daytoy kabsat, ket masustain, babaen ijay consistency, iti sursuro ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iti kiniasi-asin no ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So there it is. Ni Apo tayo nga Hesus Kristo is the greater prophet. He is a greater messenger than angels and Moses. Hante yung aguray ti angheles nga agsao kada tayo or sino man nga tao nga kinatungtong ti anghel. Because Christ is greater. And siya sino man nga nang ipaayan ni Apo iti mature and growing panakaamuken ni Kristo. Keta nasken nga mai-honor ken dinggen dagiti believers who are iti daytoy nga panawen ket rejected da ijay religion nga nagapuan da. Masapul lang ikanda iti mas i-comfort da iti bagida nga haan nga totoy jay dingdinggen da nga agsursuro or haan nga palpalso di dingdinggen da nga sursuro gamin ti dingdinggen da nga sursuro ket ni Kristo. Ya, jay adal ni Apo tayo nga Hesus Kristo. And then so adajay panang liwliwana kadakwada maipanggep iti daytoy nga banag. And then haan lang nga dayjay panang liwliwana kaniyada gapu ijay panakaikat da ijay apostate nga Judaism. Ya, iti pudno nga Judaism kasi bagbaga ni Apostle Paul kadag idadu mga writings na kitjay nakaimatang ken ni Kristo. Ken nagsubmitar ken ni Kristo. Ngem daytoy nga maysa nga klase ti Judaism nga simupyat ken ni Kristo. Ket daytoy jay bagbaga dagiti propeta iti Old Testament nga apostate nga relihiyon nga haan nga nagsubmitar ken kimontra ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So hana kayat nga sawen nga ibagato yung nga Judaism ket apostate haan. Iti pudno nga Judaism dagitoy dagijay na iapon akas lakalnero nga naiapon ken ni Kristo. Dayjay iti pudno nga Judaism. Ngem dijay simupyat ijay Mesia dijay kunatayo nga apostate nga Judaism nga isu dagiti tubtubngaren ni Apo tayo nga Hesus Kristo ijay Gospels ken uray dagiti writings dagiti apostles. Ngem makita tayo kabsat iti dito namati nga Hebrews kabsat nga isuda ket ag suffer da iti psychological ken emotional nga dadagsen gaputa isuda kita na rejectar ijay templo
na-rejectar ijay at first handamit nga na-rejectar nga dagos. They were accepted as sekta mo lang iti Judaism. But later kita totally nga na cut off iti Christianity, iti Judaism, ket inbranda pa isuda nga nga heretics, yeah. So they were rejected totally. Ijay privileges da ijay temple, and daytoy ket nagbalin nga depressing iti puso iti adu nga believing Jews kabsat. Kanatoy verse 9, do not be led away by diverse and strange teachings, for it is good for the heart to be strengthened by grace, not by foods which have not benefited those devoted to them. Dito yung kamsat ket straight nga rebuke ijay apostate Judaism nga nainlubungan iti turungen iti pamatida ket handa nga makita ni Apo nga Hesus Kristo di pamatida ket nagtalinaed kadagiti banbanag nga araramiden da ijay templo dagijay daton da ijay ken dagijay kankanenda ken handa nga kankanen kadagijay nga banbanag. And then verse 10, we have an altar from which those who serve the tent have no right to eat. Nadagsen da ito yung kabsat. I tried to check the pinaka-thought ni Apostle Paul iti da ito. Kinitak no dati arguments manin, maipanggap ijay verb nga have, ditang, awan. So, da ito ket plural, ken kuna ni Apostle Paul nga we, tuktukuyan na ditoy dagiti believers nga katkatungtungen na. So kabsat daytoy garud ket may isa nga metaphor, yeah. Daytoy tent nga daytoy ket han nga namingsan lang usar ijay scripture sa isugod nga bagbagak nga kumbinsado ak unay nga ni Apostle Paul daytoy gamin dagiti lingwahe na madip-depress lagi jay Christians ta na ikat day jay temple. Yeah. Dagiti na yung pisikalan nga connections to dito yung lubong kita makapa-depressment sa guamingsan. Oray sak kamsat kita karon akti problem ito isikit ko nga 38 years old akpay lang kay makapa-depress. So anya ti ibagbaga ni Apostle Paul kadagitoy. Indeed, nadagsen nga dagiti believers kadagiti nga panawin ket na disconnect da inikat da isuda kabsat ijay ayan ti privileges da ijay templo. Ngem ibagbaga ni Apostle Paul nga daytoy nga banag ket haan nga barbaro no diket ibagbaga lang mismon dagiti mapaspasamak ijay temple idi, yeah. Who would thought nga kastoy gayam iti kayat nang ibaga absat anya ngem hati nga mabalin nga ag-interpret iti scripture nga sarili tayo nga kastoy spiritualize tayo lattahan nga mabalin, yeah. Dayto iti crime dagijay Alexandrian bishops idi. So nga adu dati papastor tata nga mabutbuting iti allegory or spiritualizing ako nada. Yeah. Ngem no iti scriptures mismo iti mangwarant no isu mismo iti mangibaga. Ket hanto nga mabuting nga maawatan no nalawag. Yeah, nga ibagbagana. Yeah. Kunan dito nga for the bodies of those animals whose blood is brought into the holy places by the high priest as a sacrifice for sin are burned outside the camp. So Jesus also suffered outside the gate in order to sanctify the people through his own blood. Therefore let us go to him outside the camp and bear reproach
the reproach he endured. So, duwa daytoy. They were rejected, ijay temple, ijay altar, ijay temple, ken amin dagiti benefits, iti ceremonies ijay temple, and at the same time, ijay culture, ijay temple, ket extended ijay community. Isu nga handa lang nga na-reject kakabsat ijay temple, iti altar, na-reject damo lang ijay community. They were ousted. Ijay community iti Jews. Ugali iti Jews na ito, so nga adagarod ti Samaritans. Nga adati na pinili da nga may isang mountain. Nga iso ti pag-offeran da, gamin hanga, kayat nga akseptarin da ijay Hudyo isu da, ta half da. Handa pure nga Jews. Ngayon, iti dahito nga sitwasyon, uray dagiti pure Jews, nga believers ken ni Kristo were also ousted. Ijay privilege na ijay temple, and uray ijay city. Ngayon, kuna ni Apostle Paul, well, dahito nga banag kita, haan nga barbaro. Actually, dagiti kit makita tayo. Ijay Biblia as a type. Dagiti exercises, ijay Old Testament offerings, kita maipakpakita dagitoy. Ijay Day of Atonement, ijay animal, handa nga unique ijay temple amin diay. Ijay temple holy court. Ijay lang ayan ti pagbatcheran da, ijay outer court, alain da jay blood before the congregation. Alain da jay blood lang ti unique da. Ijay holy court. Ngem jay bagi iruwarda ijay outside iti walled city ti Jerusalem. Ipanda ijay enti bantay puuran da ijay. Anya ti bagbagana ditoy, of course, doctrinally, ijay justification tayo, niya puti nga Yeso Kristo, kit nagbalin nga basol. Nagbalin iso na nga basol, ngem jay dara na, jay biyag na nga inted na kit nalintig na santuan. Iso nga iso lang iti na idaton, jay biyag na. Ngem jay bagi na iso ti nag-suffer. Iso ti nag-suffer para kada tayo, para ijay basol tayo. Iso ti na ibukbukan iti pungtot ni Apo. Ngem adadagi sumagmamano nga instructions iti Levitical laws nga inikan ni Apostle Paul iti mas specific nga meaning, uray jay panakairuar. Nga puti nga Yeso Kristo natay outside the city, di ba? Ngem ibagbaga na dito nga kasjay talaga iti pagbanaga na. Gamin na makita tayo nga dagijay tattao nga agtalinaed iti lasag, haanda nga magunudan dijay bendisyon iti daton ni Kristo. Isu nga dagijay pudno nga makagunud ijay bendisyon iti daton ni Kristo ket rumwarda. Pumanaw da ijay nailumbungan, naimateryalan nga kapanunutan, ta magunudan da jay spiritual nga bendisyon iti atonement ni Apo, ket sumurot da kanya na outside jay temple ken jay walled city. Anya ti nang iturungan ni Apostle Paul iti daytoy kunana, therefore, verse 13, therefore let us go to him outside the camp and bear the reproach he endured. Ito ket may isa nga na misteryoan, espiritualan nga nang iturungan ni Apostol Pablo nga datayo nga nangan iti tinapay nga nagapulangit jay daytoy nga tinapay nga nagapulangit kithaan nga magunudan iti tao nga nainlasagan iti panunot na. Hana nga magunud daytoy, hana magawat. Isu nga dagijay Hudyo nga iti pamati dakit haan nga naiturong ken ni Kristo no dikit kadagijay banag nga naimateryalan nga aramiden da, handa nga matarusan ni Kristo. Handa nga maawatan ti kinasiasino ni Apo ti Yeso Kristo. Awan iti kabailanda nga mangan. Ijay tinapay nga nagapulangit, ijay meat nga nagapulangit. Tata,
gapu ta dagiti nakagunod iti nainlangitan na espirituan nga daton ni Apo Dios. Di daytoy nga altar nga daytoy nga ibagbaga ni Apostle Paul nga na pisikalan nga altar nga daytoy kabsat. Daytoy jay nainlangitan nga kunana ni Apostle Paul ditoy Hebrews nga idinatay niya puto nga Yesu Kristo ket napanisuna iti langit iti Ama apa na impresentar iti dara na ijay para iti kapakawanan iti basol tayo. So nainlangitan nga transaction daytoy. So amin nga sumurot ken ni Kristo garud iti daytoy nga nainlangitan nga altar ket sumurot da ken ni Kristo iti bagi outside the camp. They will be rejected by dagita tao nga inlubungan iti panunot da. Gamin handa nga maawatan daytoy naidaton ijay altar. Handa nga maawatan jay na espiritualan nga mensahe na. So again, daytoy ket panang encourage ni Apostle Paul kadagiti Jews nga na rejectar ijay Jewish religion ken ijay Jewish community. Kuna nakasday man tinapasamak no kitain tayo mas natantanok jay kasasaad tayo. Natantanok jay kasasaad da. Gaputa jay nagunudan dakit jay daton nga inakseptar ni Apo Dios. Jay sinurot dakit jay bagi ni Kristo nga nang ikaro iti pasakit iti kabusor ken iti basol ditoy lubong. Isu nga kunana suruten tayo garud isuna. Ijay ruwar iti syudad. Ijay comforts ken safety iti city iti Jerusalem. Suruten tayo isuna and let us bear the reproach. Again daytoy ket maysa nga panagsasao nga panangibagana nga dayta nga gun-uden yung rigat gaputi pa nakarejektar yu ti komunidad gaputi pa nagsurot yu ken ni Kristo agragsak kayo ta ni Kristo ti sinurot yu kasta gamin ti ibagbagana mo lang ijay law kuna ni Apostle Paul jay bagi jay atonement ket iruwar da talaga apan da puuran jay ruwar so kasjay iti amin nga pudno nga makagunod iti daton iti kapakawanan iti basol. And then may sapay kabsat ket jay panang encourage na kaniada nga agtuloy kayo kidi nga agdaton para ken ni Apo Dios. Kas lang nga makapadepress kas ano tayo nga agdatonin. Kas ano tayo nga ag-offerin ken ni Apo Dios awan di templo, handa tayo ba unigin ijay city, handa tayo nga unigin ijay templo. Kasano tayo nga agdaton ken ni Apo Dios. Well, again, adaan da iti high priest, adaan tayo iti high priest who is greater than the priesthood of Aaron, who is the priest after the order of Melchizedek, the royal priest. High priest niya puti ng Yesu Kristo. So, the truth is, kuna iti sasaw ni Apo, you can keep on offering sacrifices of praise to God. Verse 15. Through Him then, let us continually offer up a sacrifice of praise to God. That is the fruit of lips that acknowledge His name. Do not neglect to do good and to share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. Again, haan nga unwarranted nga panang spiritualize ni Apostle Paul iti sacrifice daytoy. Isipin niyo na lang, iti aramiden ba dagiti Jewish converts nga faithful ken ni Kristo ket bakbakin da dagi balay da tapos ibaklay da nga ipanda ijay wilderness. Hanya sajay tinapasamak na iwaras dati daddo mga communities kadagi jay Greek communities napanda pay Jerome di daduma napanda kadagi jay naduma-duma nga luglugar
ni waras da. Ya. Ngem uray ay nati ayanda ket makatuloy da nga agdaton ken ni Apo Dios. Ya. Padasin tayo nga ikabil ti saka tayo ijay sapatos dagiti Hudyo anya. No mangag tayo ti apostol nga mga ibagay ti kastoy. Every time nga ag-gather tayo, jay gathering iti believers, kita ag-offer tayo kay ni Apo Diyos para iti needs dagiti kakabsat tayo ijay gathering, para ijay needs dagiti manursuro, kay nagidadumapay. Ijay likod ti panunod tayo, kay offering ba talaga daytoy? Jay gloriousness ba, jay offering nga daytoy ket parehas ba, jay offering nga maited ijay temple. Yeah. Akseptarin ba talaga ni Apo Dios dagitoy nga ramiden tayo nga han nga maapasamak ijay unig iti temple. Yeah. Again, the word of God says these are pleasing to God. Dagitoy ket they should be continually be offered up. Dagiti sacrifices and praise tayo ken sacrifices of praise tayo ken ni Apo Dios. Anya dagitoy the fruit of lips that acknowledge His name. Dagitoy iti sacrifice nga mas kayat ni Apo uray ni King David ijay Old Testament ijay entis kantana ket inacknowledge na daytoy. Dagiti taba, dagiti animales, dagiti kalulukmagan nga daton kuna ni David rejectarin ni Apo Dios dagita. Namiti kang kangruna ni Apo nga daton. Ket iti daton iti maysa nga puso nga binurak ni Apo Dios. Maysa nga puso nga naipakumbaba ken ni Apo Dios. Maysa nga puso nga napudno ken ni Apo Dios. And dagitoy kabsat ket mas naitungpal iti nabaknang ken iti adu nga wagas babaen ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So nga ni-encourage na dagitoy nga believers ijay nga panawen nga Jewish believers nga you are not hang kayo nga naipager nga agdaton ken ni Apo. Actually napabaknang pay iti panagdanon nyo. Gamin na iteden iti maysa nga daton iti basol ni Hesus Kristo. Ket mabalin kayo nga agdaton babaen kanyana nga kangatuan nga saserdote yu nga adajay langit nga agtugtugaw iti trono na. Mabalin kayo agdaton kanyana from everywhere. By any gospel means. Uray dijay panagaramid ti nasyaat, dagi panagtulong kadagiti agkasapulan, ket daton ken ni Apo Dios nga pleasing nakaparagsak ken ni Apo. So nga daytoy ti bagbaga ni Apostle Paul daytoy han nga datayo ti direkta nga nang ibagaan na han tayo met nga Jews nga rejected iti temple ken community ngem iti adu nga wagas kaparehas tayong alang isuda. Kaparehas tayong alang isuda nga namati. So kahit ko lang nga ipaay daytoy kabsat nga application para kada tayo. More than food and house, or more than the physicality tayo iti pagkasapulan tayo iti sustenance ken protection. Daytoy ko mga kapanunutan kaya nangasawen jay kapanunutan tayo ket haan nga naibalod kadagitoy nga nailubungan nga banbanag. Haan nga dagitoy iti pundasyon iti panaka-urnos iti kapanunutan tayo, iti reasoning tayo, iti prinsipyo tayo haan. No di ket nainlangitan gaputa jay gospel ni Apo tayong Hesus Kristo. Gaputa ni Apo tayong Hesus Kristo. So nga iso ti agbalin nga principle iti pamati tayo ken ni Kristo. A general principle of our faith in Christ. Kunana
we have an altar that those who serve in the tent or tabernacle or flesh have no right to eat. Yeah? So nga adaan tayo iti na inlangitan nga panangan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Yeah? Nga tinapay nga nagapu ijay langit. So agbalin nga isukuma iti kangrunaan nga manglawlawag ijay kapanunutan tayo ijay ebanghelyo ni Kristo with regards ijay engagements tayo dito'y lubong. Yeah? Tano na inlangitan latta iti kapanunutan tayo kunana for we are waiting for a city. Yeah? Nga masakbayan. Ano natin dito yung nga city nga ibagbagana. Nga dito yung city nga ibagbagana mo lang ijay Hebrews chapter 11 nga Abraham is looking for a city that is heavenly. Na inlangitan, heavenly, that is above. Iti na inlubungan. Yeah? So, kasi tara iti kapanunutan tayo no, as we engage dagiti young people nga Christians, ag-eskwela kayo. You do your best to study. Ngem, dagiti aspirations you, dagiti motivations you, kahit haan nga na inlubungan. Yeah? Dagiti panang surot ken ni Kristo, panang itanok ken ni Kristo. Isulat ta iti na ananay nga kangrunaan nga prinsipyo iti pamatiyo iti dayta nga tarigagay yo. Uray kada tayo nga agtrabaho, da tayo amin. We need to provide flesh iti sustenance ti bagi tayo, protection iti balay masapol tayo dagitoy ngem dagitoy kethan nga isu dati ag-drive ijay biyag tayo, ijay kapanunutan tayo, iti panagbiag tayo. No diket, di pamati ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Yeah, and then, resolve tayo lang daytoy. As a basic challenge, iti panagsurot tayo ken ni Kristo. Yeah, kuna na nga, inruwarda ni Kristo outside the gate. Yeah, ijay da nga puuran, jay atonement. Di bagi di atone nga animal, and Christ was also suffered outside the gate. So let us follow him outside the gate and bear his reproach. Yeah, so no sumuro tayo ken ni Kristo iti kastoy nga wagas talaga nga adda iti mabalin nga mausaren iti kabusor nga sulisog kada tayo mang padagsen iti rikna tayo ken panunot tayo nga adu ti mang oppose iti nainlangitan nga kapanunutan ken pamati ngem naragsak tayo nga mang gunod kadagitoy gapo iti panagsurot tayo ken ni Kristo. And then jay worth iti services ken worship tayo ken ni Apo Dios babaen ken ni Kristo. Han tayo nga maliitin iti balor dagiti datdaton tayo ken ni Apo Dios babaen ken ni Kristo. Yeah. Dagiti nasyaat nga aramid iti ima tayo. Yeah. Dagiti panangibkas iti ngiwat tayo iti kinapudno ni Apo Dios. Yeah. Iti panangiproklama tayo di ebanghelyo ni Kristo iti anyaman nga wagas. Ya, dagitoy ket amin dagitoy ket daton tayo amin dagitoy ken ni Apo Dios gamin araramiden tayo amin dagitoy babaen ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Anto nga kitain nga awan iti balor na. Dagitoy nga daton tayo ken ni Apo. Gamin dagitoy ket gaputag dagitoy ket nangat-ngato pay kaysa dagiti daton. Ijay templo, ijay Old Testament. Gamin dagitoy ket daton babaen ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So nga tarigagayen tayo pa ikidi nga aramiden nga daan iti gagar ken kinalinteg ken kinalimbong daan iti panagyaman ken panagdayaw ni Apo Dios dagiti amin nga araramiden tayo.
kadagitoy ket kakalikaguman iti Dios, pakaragsakan iti Dios na balor gapu ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So dawatek nga kararag tayo kumsan. Apo Dios agyamang kami kadagiti sasauyo Apo. Iti panagsurot mi ken ni Apo mi Hesus Kristo nagpaiso nga adu dagiti banag nga pakailaksidan mi Apo. Iti daytoy nga lubong ngem awan iti balor dagiti amin nga dagitoy makan ken material nga provision ken protection compared ken ni Apo mi Hesus Kristo. Awan iti pakaikumparaan dagiti assurances nga mabalin nga maited dagiti nainlubungan nga banbanag kaysa iti assurance ken ni Kristo. Iti nainlangitan nga pagarian ken city nga ururayen mi gapu ken ni Apo mi nga Hesus Kristo. Nga dawatin mi garud Apo nga ipayman latta iti agtultuloy nga liwliwa iti tumunggal may sakada kami nanyaman Apo dagiti challenges nga masapul nga sanguen iti adanak mo kay tadalata ko maapot ti agtatalinaed nga liwliwa babaen ka dagitoy nga sasauyo Apo nga adal mi ket mabasa-basa mi kadagiti iti Biblia Apo. Agyaman kami Ama daytoy iti dawat ken kararagmi ti nagan ni Hesus Kristo. Amen.